An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kè sou tchèk. Byen bonswa, byen bonswa, pèp Gwadloup. Byenvini adan émisyon Dubplate. Émisyon kè zòt ja ka koumansé abityé zòt èvè, on émisyon ki ka palé dè anlo biten a kilti a Gwadloup, chantè, artis. Mé oswè-la, jistèman, nou toujou menm koté-la, Créole Factory. Mé nou kay rèsèvwè on lòt mèt a mannyòk ankò. Tala menm sé Lyrical Fire, sé difé. Kon yo ka di, imaj pasé mo, é sé sa ki di. Otèp, Apta. Yes I. Byen kontan rèsèvwè'w. Misyé MC Kanis, mèt a mannyòk. Yes I. Tueur de challenge. Ben jistèman, ni onlo moun ki vin konnèt vou, nou ka rantré an vif a sijé-la konsa. Ni onlo moun ki vin konnèt vou pa rapò a on challenge, jistèman, nou, sé té Fouté Vérité an djèl a moun. Nou ka sonjé sa, pandan Covid-la. Ében, moun-la ki té fin challenge-lasa, sé té vou, jistèman. Ki èkspéryans a challenge-lasa kè ou ka rètyenn alò? Ében, sé té on bon èkspéryans, a la baz, an pa té prévwa patisipé, ében, sé on zanmi an mwen ki di mwen kijan rasta. Mé ou pé nonmen non a'y, paskè nou konnèt li. Sé Emery, wè, frè-la té ka kriyé mwen, mandé mwen ka an ka fè an konfinman-la, ében, an té ka èkspliké frè-la kè, vwala, mwen an bwa-la, ében, an pa menm ka suiv, an lagé lé rézo, ében, vwala. É frè-la di mwen, mé non, mé la, sa ka tounen, ében, wè, wè, ou ni on album ou ka pwomosyoné, ben, ni on challenge la, fouté, fouté, ben, mon frè, fè travay-la, fè travay-la, kwa. Donk, bon. Antouka, travay-la fèt é byen fèt. An koumansé konsa paskè jistèman, sa nou, an ka sonjé sa é sa té rézoné an Gwadloup la, jistèman. Challenge-lasa é patisipasyon a tout séla ki té an challenge-la. Mèsi. Mé la, jòdla, nou kay rantré adan fon pou sav ki moun kè ou yé, paskè mwen, an konnèt MC Kanis, mé mwen, an té vé konnèt ki moun ki avan MC Kanis, paskè MC Kanis pa fèt konsa. Donk, an vé sav kèl non a'w, kèl prénon a'w, ki laj a'w, ki matrikil a'w. Alò, non mwen sé Sonjon Yanis. Enchanté, monsieur. Yes I. Ében, ben, byento, ben, lanné pwochèn, lanné-lasa ka ban mwen 40 an. Wè, an pa on jenn ti boug ankò. Ében, kijan èkspliké'w sa? Santi, sé on jenn Gwadloupéyen ki lévé Gwadloup, ki lonbrik a'y téré Gwadloup, ében, wè, sé, an pati tibwen, an pati Panam pou fè étid, pou fè des études d'histoire et d'anglais. Mé, anfèt, yo voyé mwen fè étid, mé bon, sé plis sound system, sé plis sé biten-lasa ki fèt. Ben jistèman, palé mwen dè èkspéryans-lasa, paskè an ka sipozé kè sé tou sa ki fè kè ou vin MC Kanis. Sé sa, sé sa, sé di kè rivé Pari, ében, an jwenn èvè dé boug an mwen ki té lékòl èvè mwen o lisé, Madamaz é Chougamos, ében, nou bouré èvè dòt diféran moun dè diféran koté, dé moun Panam, dé boug Ayiti, dé boug Afrik, dé boug Kongo, ou suiv. Ében, nou fondé on ékip, non a'y sé Black Unite. Ében, Black Unite, sé té on jan dè lékòl paskè, jistèman, nou menm, nou té lé pli jenn adan Black Unite. Ében, Black Unite, sé té, wè, sé lékòl dé sound system. Ok. Donk, nou fè tout travay-la, travay a Black Unite fèt, sé vréman lasèn. Donk, nou aprann ka ki lasèn, nou aprann chanté dé son, kijan tchenbé on piblik. Ében, ni on travay ki fèt osi an studio, donk, sa motivé nou a fè dé pwojé pèsonèl. Ében, nou chak fè chimen an nou, nou chak moun fè chimen a'y, mé èvè baz-lasa, èvè lé fondasyon kè nou trapé dan Black Unite, tu vois. Ok, donk, a ki moman ou désidé dè vin MC Kanis? Poukwa MC Kanis? MC Kanis, sé o lisé, sé té, non, mwen, prénon an mwen sé Yanis. É, bon, lè ou vwè an koumansé frékanté lé sound system tou jenn, Gwadloup, fè lé diféran, lé Chapla, lé Roots Flamboyant, lé Roots Mahogany, a Senklòd. Wè, avan menm an té majè, an té ja ka siyonné lé sound system. Ében, bon, lèfèt kè an té ka fimé zèb, kanabis, an fè kontraksyon a Yanis é kanabis, paskè kanabis-la, kijan èkspliké'w sa? An lévé adan spiritialité endièn. Ok, lé paran an mwen, Yanis menm, vwala, la nou ka palé dè Yanis. Donk, lé paran an mwen pa lévé mwen, nou pa lévé kay légliz. Mwen, lé paran an mwen lévé mwen adan on vwa spiritièl bazé si la méditasion. Ou vwè, mwen lévé véjétarien. Ou konprann, non? Lé paran an mwen pa té ka manjé viann. Ou suiv? Donk, an lévé èvè on baz, sa yo ban nou, sé on baz spiritièl, tu vois, bazé si la méditasion é le yoga. Ou suiv? Donk, mwen, sé sa ki baz spiritièl an mwen. Èvè, adan mouvman Rastafari, an touvé lé menm, an touvé dé konèksion. Dakò? Pé di'w ke lé Zendien ka mèt on pwen la, yo ka kriyé le bindu. Twazièm èy-la. Twazièm èy-la, lè an koumansé fimé zèb, yo fè mwen konprann ke twazièm èy-la ka ouvè. Mwen menm, an konstaté ke an koumansé pèsèvwa la vrè nati dé moun é diféran, é vwala, mouvman Rastafari, sé té vréman on révélasion spiritièl, paske an té ja ni on baz spiritièl, é an touvé on, wè, an touvé on konfòtasion adan, on ankraj. Ankraj adan sa, sé ouvèti a la nati, kontanplasion, vwala, dé konèksion, lé natural mistik. Tousa sé dé tèm spiritièl ke jòdla lé moun pa konprann, mé mwen, lè an rivé an mouvman Rastafari, sé dé biten ki fè. Ki entèpélé'w. Vwala, paske an té ja ni baz-lasa dè édikasion a lé paran. Donk, vwala. Mwen, donk, pa rapò a sa ou ka rakonté mwen, nou ka vwè bien ke Yanis, jistèman, ni on baz bien ankré. Dakò? Mé éfèktivman, pa rapò a baz ankré-lasa, kijan ou viv jénès a'w? Paske si ou ja ni on baz ankré spiritièlman palan, sétadi ke étan jenn, ou gadé koté dè vi a jenn a'w, mé èvè on sòt d'éklèsisman, une clairvoyance un petit peu plus prononcée que les autres, ou pa? Alò, tou jenn, an toujou té ni on manni rèbèl. É lé paran an mwen toujou éséyé kanalizé sa, jistèman, èvè la spiritialité. Mé dépi tou piti, vwè, boug a'w, wè, an pé di, wè, lékòl, yo té ka kriyé mwen Malcolm X dépi o kolèj. Lamatè an mwen di mwen ke tou jenn, an pozé dé kèstion, vwè, an faya légliz, an di pouki biten nou pa batizé, vwè, ni anlo biten ke, wè, an té ja ni anlo pozision bien, bien ankré, é an pa sav, pétèt ke sé on réenkarnasion, an pa sav, mé dépi tou jenn, vwala. Donk, tranzision-la dè Yanis a MC Kanis, alò, MC Kanis, kòm ou èkspliké mwen, ou ja èkspliké, ka ki fè ke MC Kanis vin MC Kanis, anplis dè sa? Kijan èkspliké'w sa? Sa senp. Si ou dwèt dékri mwen MC Kanis. Lè faya-la koumansé èksprimé mizikalman, a pa sa, an touvé adan reggae music, an touvé on mwayen d'èksprimé é dè kanalizé kòlè-la, é, wè, é lé biten k'an pa té ka konprann, é k'an té vé èkspliké lé moun an mwen ki té vé konprann, tu vois. Donk, ou ka di mwen, si an ka konprann bien, ou ka di mwen ke tout savwa-la ke ou trapé la, jistèman, tout spiritialité-lasa, lè ou tonbé adan reggae music, i fè konplémantarité a'y é i pèmèt vou dè kanalizé'w pa rapò a sa. Ah wi, tout an pèmèt vou d'être authentique, alò. Wi, tout à fait, paske an fèt, mwen, dépi tou piti, an fèt, an ka palé anglé. Donk, trè jenn, an konprann pawòl é anlo sajès ke Jamayiken té ni an son a yo. Paske mouvman rasta, reggae music, sé mizik a rasta. É ni on konsians, ni on spiritialité adan sé lyrics-la, sé pa jis dé lyrics konsa, ni dé biten, ni dé konsèp, ni dé konsèp. Ou sav ke sé on avantaj, sé on avantaj dè palé anglé a nivo-lasa. Sé sa an ka konstaté, jistèman. Sé di ke anglé-la ka ouvè dé pòt ba'w. Tout mizik ka fèt, tout lé moun ka fè mizik ka rèkonèt sa. Ka palé anglé. Anglé, an fèt, sé langaj ki pli inivèsèl, an fèt, si tè. Donk, si ou pa konprann anglé, ni anlo biten ke ou pé pa konprann, sé di ke dé pawòl a moun ke ou, a dé son ke, vwala, ou ka fè la diférans, ou ka... Sirtou o nivo de la konpréyansion de tèks. Egzaktéman. Donk sa, sé dé biten ki édé mwen anlo, anglé-la ouvè, ouvè, ouvè. Ében, jistèman, la nou kay pasé adan on ribrik, non a'y sé Klip mwa-sa. É jistèman, sé on klip kè ou vé mèt an avan. Ki klip kè ou ka mèt an avan adan ribrik-lasa? Lévé Gwadloup. Lévé Gwadloup. Wi. Donk, aktyèlman la, nou kay gadé Lévé Gwadloup adan Klip mwa-sa, èvè Mèt a Mannyòk MC Kanis. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kè sou tchèk. 300 tonnes, 300 000 kilos de chlordécone ont été épandus dans la nature de Guadeloupe et de Martinique, quand 200 microgrammes par kilo présentent un danger grave pour la santé. Check, check, OTEP. MC Kanis. À la base, à la racine. Gwadloup, sav nou fyè, nou sé dé nèg èvè dinité. Gwadloup, sav nou fò, pon moun pé pa tèsté. Chanpyon olenpik, chanpyon di monn, pon moun pé pa kontèsté. Lé réyèl ka bay lanmou, lé jalou menm ka détèsté. Mantalité rèbèl, kolon-la pé atèsté. Gwadloup an nou bèl, sé pou sa yo vé rèsté. Yo ka voyé'w alé an fwadi la pandan yo ka envèsti. Yo ka fè fanmi a yo rantré, pasé Panam ou vé rété. Lè ou limé télé a'w, yo ka di'w Gwadloup tini vyolans. Sé fizi é kouto, jénès-la tini ensolans. Isidan pa ni travay, voyé timoun a'w an Frans pandan kè yo ka voyé polis paskè sé dèstinasyon touris. Gwadloup, ouvè zyé a'w, pa konprann nou dan lopilans. Pandan nou la ka konsomé, nou ka disparèt an silans. Kapitalis ka anvayi, fò pa nou pèd vijilans. Si nou pa kas kòd, sé yo ki mandé lendépandans. Gwadloup, ouvè zyé a'w, i ja tan pou nou pran konsyans. Prè pou nou réyisi, fò nou aprann fè nou konfyans. Chak tèt, chak lèspri, nou tout ni dé diférans. Annou sizé kozé pou nou pé ay adan menm sans. Lévé Gwadloup, lévé. Fò nou goumé ba timoun an nou, tchèk. Lévé Gwadloup, lévé. Òganizé ba timoun an nou, tchèk. Lévé Gwadloup, lévé. Fò nou goumé ba timoun an nou. Politik ka dékoné, jénès-la abandoné. Pa ni lopital èvè dlo-la klòdékoné. Gwadloup, réyaji, pas nou an vwa dè disparisyon. Si nou rété dòmi, nou ké disparèt, man, a pa fiksyon. Annou pa gadé diférans, nou tout ni dé konviksyon. Divèsité sé on richès, man, a pa kontradiksyon. Nou chak ka pòté mannèv, nou tout tini on misyon. Big up tout mouvman kiltirèl, tout asosyasyon. Sé on lanmen ka lavé lòt, linité dan laksyon. Transmisyon a tradisyon, wouchach, vilgarizasyon. Sé rivé o pyé di mi kè nou ka vwè ki moun ki mason. Nou pé ké rété solid si nou pa ni dé bon fondasyon. Fò nou tout fè on sèl pou nou fè tonbé dominasyon. Di yo nou pé ké las goumé toutan Gwadloup pé ké ni nasyon. Annou arété kritiké épi gadé nou an fas. Gadé ka nou ka konstwi, ka nou ka mété an plas. Lè nou ka travay ansanm, nou lontan pi éfikas. Prévwa jòdla pou kè dèmen nou doubout èvè plis fòs. Gwadloup, ou bèl o natirèl, pa bizwen mété glòs. Gwada an mwen kalin, Gwada an mwen féwòs, Gwada an mwen rèbèl, Gwadloup an mwen wòs. Gwadloup ou number one, annou montré kè nou bòs. Lévé Gwadloup, lévé. Fò nou goumé ba timoun an nou, tchèk. Lévé Gwadloup, lévé. Òganizé ba timoun an nou, tchèk. Lévé Gwadloup, lévé. Fò nou goumé ba timoun an nou. Politik ka dékoné, jénès-la abandoné. Pa ni lopital èvè dlo-la klòdékoné. Lévé Gwadloup, lévé. Fò nou goumé ba timoun an nou, tchèk. Lévé Gwadloup, lévé. Òganizé ba timoun an nou, tchèk. Lévé Gwadloup, lévé. Fò nou goumé ba timoun an nou. Politik ka dékoné, jénès-la abandoné. Pa ni lopital èvè dlo-la klòdékoné. Eh ben, de retour sur le plateau de Dubplate, on vient de voir le clip Lévé Gwadloup. Alò, Kanis, Lévé Gwadloup. Lévé Gwadloup, an ki sans? An ki sans, an ki vizyon? Lévé Gwadloup, an sans-la kè, an fèt, yo ka manké nou dè rèspè. É fò pa nou konprann, fò pa nou rèsté sizé adan konfò-la nou yé la. Yo ka fè nou konprann kè nou lib, dakò? Mé la libèté, sé dè pé pran dé désizyon, dè pé, wè, dè désidé pou ou menm, dè désidé pou ou menm. Pèsonèlman, mwen sé on endépandantis. An ka di klèman. É an mizik an mwen, jistèman, sé sa an ka chanté. É vwala, le covid é tous les derniers événements ki fèt, é menm dépi l'abolition de l'esclavage, dépi la départementalisation, dépi, ni anlo enjistis, ni anlo biten ki poko réglé, dakò? É jistèman, vwala, i lè pou nou lévé, i lè pou nou... Grosso modo, si an ka konprann, i lè pou nou vwè nou, nou menm an nou. Sé sa. Sé sa. Paskè an son, an rèfren-la, an ka di politik ka dékoné, jénès-la abandoné, pa ni lopital, èvè dlo-la klòdékoné. Sé toujou lé menm pwoblèm ka rèvin dépi nanni é nannan. É tou sa, sé jan-la, jistèman, Léta fransé ka jéré sé biten-lasa, sa ka pwouvé nou kè sé moun-lasa pa vé ayen ki bon ban nou. Donk, i lè pou nou lévé. Donk, sé an sans-lasa k'an ka di sa. Donk, sétadi kè mwen, an ka konprann trè byen sa ou ka di, i lè pou nou lévé. Sé pou sa mwen an ka di kè sé pou nou pé sa vwè nou menm an nou. Paskè lè nou ka gadé Gwadloup, nou ka vwè kè Gwadloup, éfèktivman, ni blan, ni Zendyen, ni Èspanyòl. Ban mwen, kon an ni labitid di, ban mwen, on Gwadloupéyen, sé on moun ki fèt Gwadloup, mé a pa yenki on moun ki fèt Gwadloup. Sé on moun ki ka rèspèkté la i yé, ki enmé la i yé. Ban mwen, dépi ou ni nosyon-lasa, éfèktivman, ou sé on moun Gwadloup, ban mwen, jistèman. Sé sa, sé sa. Mé sé richès a Gwadloup, sé divèsité a'y osi. Dakò? Donk, wi, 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 ki blan, ki Zendyen, ki Chinwa, dépi ou an péyi-la, ou ka rèspèkté mès é labitid a péyi-la, é istwa a péyi-la, paskè jistèman, nou pa Gwadloupéyen, nou pa lévé Gwadloupéyen on bon maten konsa. Dakò? Sé on biten ki konstwi atravè dé syèk é dé syèk dè listwa, dè oprésyon, é sé sa ki ka fè kè jòdla nou Gwadloupéyen. Donk, vwala, sé an sans-lasa k'an ka di kè i lè konyéla pou nou pran nou an men antan kè Gwadloupéyen, tou senpleman. Mé dè tout fason, mwen, an ka twouvé sa lojik, dakò, paskè éfèktivman, on manman ki ka fè timoun, arivé on moman, timoun-lan, i oblijé volé pa pwòp zèl a'y, i oblijé vin endépandan, é endépandan ka pèmèt li d'être autonome. Donk, éfèktivman, fo pa nou tann, fo pa nou pè dè sèten langaj. Fo nou réyisi, jistèman, réyisi vwè nou menm an nou, pou nou sav ka nou té yé, é la nou ka yé, sa nou vé fè osi. Antouka, an ka rèmèsyé'w anlo pou pawòl-lasa, paskè pawòl-lasa, jistèman, pou on boug dè 40 an, gran nonm dè 40 an, i aktyèl, dakò? On jenn nonm dè 40 an. On jenn nonm, on gran nonm. Mwen, an ka vwè on gran nonm. An ka vwè on gran nonm, paskè ou swiv dèmen maten, sé ofiramizi la, nou adan la tranch dè la karantèn, nou ja pasé, en. Nou pa dépasé, mé nou ja pasé. Antouka, la, nou kay on dòt larèl, vwè nou nou menm an nou, menm si sé menm chimen-la, on dòt larèl, kon jan vé zò ka pran'y, nou kay vwè nou èvè Charis a Kréyòl Faktori. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kè sou tchèk. Enben, mi nou adan ribrik Vwè nou nou menm an nou, èvè mèt a mannyòk Charis. Charis, byen bonswa. Byen bonswa. Kijan nou? Ben, nou la, nou trankil, nou pozé, nou adan émisyon Dèplèt asi Kanal 10. Donk, jòdla nou kay palé dè ki biten? Ben, nou kay palé dè mak patriyòt. Swiv, paskè lè ou sé on bon patriyòt, fò ou pòté on biten ki ka sanm vou. Fò ou pé pòté on lenj otila ou alèz adan'y, é an menm tan on lenj ki ka pèmèt vou dè pé idantifyé'w. Mé ka ou ka tann pa patriyòt? A, bon, mé patriyòt sé moun ki enmé péyi a'y, ki paré goumé pou péyi a'y, ki paré lévé pou péyi a'y, paré palé an byen dè péyi a'y, paré fè moun kwè adan péyi a'y. É nou, nou ka palé dè patriyòt. Nou pa anvi bay pon lokalizasyon, padavwa sé on mak ki dèstiné pou tout patriyòt adan sé péyi kolonizé la, anfèt. Li pa fèt pou on péyi byen patikilyé. Nou, sé pou nou Gwadloup, sé pou Matnik, sé pou Gayana, sé pou tout sé péyi-la otila yo ni on fòm, donk, ké di dè oprésyon kolonyal ki ka fè kè ou oblijé ni on évèy patriyotik dèyè. É nou, ka nou pòté adan mak-lasa, sé dè bay on jénès, dè pé mayé jénès èvè patriyotizm. Padavwa, jisk'o jou d'ojòdi, ni moun yo ni on fasilité a di kè patriyotizm sé biten a vyé nèg, oubyen biten a vyé moun, oubyen pa biten a jénès. Jénès pa patriyòt, jénès sé sèfé yo ka sèfé si on biten. An ka kwè kè jénès ni pi fasil dè pé apwopriyé patriyotizm-la, pa lèfèt dè pé pòté, pa lèfèt dè pé idolaté. É sé pou sa nou fè mak-lasa, èvè bay on vizyèl, èvè dé vizyèl ki jenn, mé ki ni sans a yo. Ok, donk si an ka konprann byen, si an dwèt élaji sijè-la, lè pétèt nou ka pasé on koté Gwadloup sé wouj, on koté sé blé, on koté sé jòn, on koté kako, ou ka vwè kè éfèktivman jénès an nou ka rèvandiké on koulè, èskè nou pé di kè yo vé sav ki koté kè yo sòti é yo fyè dè rèprézanté sa, la yo sòti, lè yo ka pran sé koulè-lasa? Ou sav, mwen an poko byen konprann biten a sé koulè-la, ki fondè a'y, mé an ka kwè kè tout jenn Gwadloup ka mèt pozé lakèsyon dè ola nou sòti, ka nou yé, ka yé on Gwadloupéyen. Nou pa ni vrèman pon répons ki ka di on biten sèten dè ka yé on Gwadloupéyen. Nou ka fè dé sipozisyon, nou ka bay avi an nou a chak fwa, mé nou pa ni ayen ka di, mé sa yé on Gwadloupéyen. Mé, ni on biten ki sèten, sé kè lamajorité, yo tout anvi èt Gwadloupéyen. Donk, fòséman, dè ni on idantité ki pwòp a yo. Ki pwòp, donk, dè pé idantifyé yo a on koté, yo ka fè èvè katyé a yo, mé an ka kwè kè yo té pé fè yo osi èvè lil a yo, èvè lilèt a yo, èvè péyi a yo. Sé ki vé di, nou dè pé di nou sé dé Gwadloupéyen, padavwa lè ou ka vwè, lè ou ka gadé si on mapmonn, andéwò dè sistèm éwopéyen, sistèm fransé la, lè ou gadé ola Lagwadloup yé, ou ké vwè maké Frans. Antrè parantèz, GPE. Sé on biten kè mwen, mwen viv. Sa fann tjè an mwen. Paskè yo pa menm pran tan maké Gwadloup. Ò, kè mwen, an sé on Gwadloupéyen. Donk, an twouvé mwen ofiské. Donk, an ka kwè kè si té ni plis moun ki té patriyòt andidan a yo é ki té ka pòté larèl a patriyotis-la, moun té ké sav ola Gwadloup yé, padavwa mwen, a moman-lasa, lè an vwè sa, sé té on biten fò ou té graté péyi-la, ola ou té ka sòti pou di, vwala, mwen an sòti tèl koté. Enben, lè an vwè i té maké Frans, an pa graté. An pran bik an mwen, an baré Frans, an maké Gwadloup. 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 É an sav kè dèmen, ni on Gwadloupéyen ké tonbé si sa, é èvè fyèté, i ké graté'y. Kouman sa vé di kè tout patriyotis-la ké monté adan, ké di, a wi, a wi, ni on Gwadloupéyen pasé pa la. Padavwa, wi, bon, ben, nou ni papyé fransé, mé nou sé dé Gwadloupéyen avan tout biten. É fò nou té kon Amériken-la, Amériken-la, avan i blan, avan i nèg, avan i chinwa, avan ki biten, ké di'w kè i sé on Amériken. Kenpòt sa i ka sanm, ké di'w sé on Amériken. An ka kwè kè nou Gwadloupéyen, fò nou té kapab dè fè menm biten-la. Ok, donk blan, Zendyen, Chinwa, dépi ou ka fè Lagwadloup byen kwa, grosso modo. Dépi, si an té pou pozé moun-la kèsyon dè ka yé on Gwadloupéyen, ben, ni plizyè biten pou pé sav, èskè yo préféré, fò nou pozé dé kèsyon si kilti-la. Nou pé pozé yo, èskè ou préféré manjé on paté carbonara oubyen on kolonbo? Èskè ou konnèt La Marseillaise oubyen Chan Lendépandans? Èskè ou pisimé kouté Johnny Hallyday oubyen Patrick Saint-Éloi? Sé konsa nou ké sav ka yé on Gwadloupéyen ou pa. Bon, sa vé di, sé konsa nou ké pozé sé kèsyon-lasa, kè sa vréman. Donk, si an ka konprann, nou pa fèmé a dòt kilti, mé pou nou pé sa ouvè nou a dòt kilti, fò nou konnèt tan nou, apropriyé nou tan nou, é valorizé tan nou. Sinon, nou ké pèd. Ni on moman, nou ké twouvé nou on moman kè nou pa sav ki moun nou yé. É sé sa ki ka rivé nou aktyèlman. Sé kè nou ja tèlman ouvè asi dòt kilti kè nou ka oubliyé ki moun nou yé Gwadloup. É sé sa nou, travay-la nou ka fè owa Kréyòl Faktori, sé dè fè moun sonjé kè nou ni on baz, nou ni rasin pou nou pran si nou vé émèjé tout koté. Si nou pa pran rasin-lasa, nou pé pé ay pon koté. Sé enpòtan kè nou chouké. Donk, sétadi kè lè on Amériken ka déplasé'y dan lèmonn, tout moun sav sé on Amériken é fyè dè di. Donk, sé sa kè ou vé di. I pé lésé'w di kè i pa Amériken. Vwala. I ké fyè dè di'w kè, ében, nou, lè nou déplasé, ni on tòp Gwadloupéyen ki dèwò Gwadloup. Nou dwèt a konbyen? Nou a 300 000 Gwadloupéyen, tibwen plis. Dwèt ni plis ki 300 000 Gwadloupéyen dèwò Gwadloup. Nou dwèt, si nou konté tout Gwadloupéyen adan lèmonn, nou dwèt prèsk a mannyé 1 milyon. Si té ni 1 milyon Gwadloupéyen té ka di yo sé dé Gwadloupéyen, an ka di'w on biten, la an twouvé maké Frans, an té twouvé maké Gwadloup. Konprann sa vé di? É sé travay-lasa. Sé pou sa kè fò nou pòté patriyotis-la. Vwè la, i anlè tjè an mwen. Patriyòt, sé anlè tjè sa ka pasé. É fò nou pòté'y fyèman, tèt wo. Antouka, an ka di'w sa franchman, sé on bèl diskou, sé on bèl konpréyansyon osi. Paskè éfèktivman, sa ou ka di la, nenpòt ki moun pé konprann li, paskè tout moun lavé rèkonèt sa i yé, sav sa i yé. Donk, sétadi kè i swa on Fransé pé di kè i sé on Fransé, i ké vin avè la charcuterie, les vins ou autre. On Gwadloupéyen ké vin antan kè Gwadloupéyen, ké palé'w dè bébélé, ké palé'w dè wonm, vwala. Donk, sé kè chak pèp rèkonèt é valorizé idantité a yo, é sé sa ki ka fòmé lèmonn, an ka kwè. Sé sa ki bèlté a monn-la, kwa. É lè tousa ka mélanjé, san pou otan kè chaken abandoné sa ki ta yo, nou adan on évolisyon pèrpétyèl. Sé sa ou ka konprann. Egzaktéman sa. É ou sav, yo ka di'w, une culture, pour qu'elle ait de la valeur, faut qu'elle puisse s'exporter. À partir du moment où ta culture est exportable, c'est là que tu deviens quelqu'un dans le monde. Tout tan nou ké gadé biten an nou, ban nou, antrè nou menm, tradisyonèl, ki biten, ki biten, nou pé pon koté. Si nou vé fè moun sav ka nou yé Gwadloup, ka nou vé, ki moun nou yé, ka nou yé nou menm an nou, fò nou ké pòté fyèman dè di kè nou sé dé Gwadloupéyen. Sé enki konsa nou ké pé fè an sòt dè pé fonksyonné. Enben, antouka, mi on bèl ribrik, Vwè nou, nou menm an nou, zò ka vwè kè sé on mèt a mannyòk. Antouka, mwen an ka di on biten, sé kè Gwadloup bèl, é sé nou Gwadloupéyen, pé enpòt la nou sòti, pé enpòt la nou ka rété, dè valorizé il-lasa. Mé jistèman, nou ki Gwadloupéyen osi, ba moun anvi dè rèspèkté nou, pou nou rèspèkté tout moun. An farawonik, wi, an tèt mwen, an farawonik, èskè ou tchèk? An farawonik, wi, an tèt mwen, an farawonik, èskè ou tchèk? Enben, de retour apré ribrik Vwè nou, nou menm an nou, Tann pou konprann, konprann pou tann. La, nou kay adan on lòt ribrik, mé nou kay èvè toujou MC Kanis. La, sé apa sa, ka ou ka fè? Mé jistèman, Kanis, an ka pozé'w lakèsyon. Apa chanté, ka ou ka fè? An farawonik, wi, an tèt mwen, an farawonik, èskè ou tchèk? Ben, apa chanté, ka an ka fè, ben, an ka aji pou lotonomi, lendépandans. Lè ou ka montré mwen koko-la konsa, èspliké mwen pou ki biten. Alò, an mennen on koko, mé an té pé mennen on friyapen, an té pé mennen on sirèt, an té pé mennen on fèy a bwadenn, an té pé mennen rasin a salsparèy. Anfèt, tou sa ki alantou an nou, enben, mwen aprann èksplwaté'y. De la racine à la cime. Dakò? Dèmen, si nou endépandan, ka nou ka pwodui, ka nou ka manjé, ka nou ka fè? Dakò? Ni plen pwodui à forte valeur ajoutée kè ou pé fè à partir de transfòmasyon, yenki a koko. Alò, jistèman, ban mwen dékatman a koko-la. Ka ou pé fè avè? Koko-la, fò an pliché. Ou konprann, non? Tout zékal a'y pé sèvi pou fè konpòs, pou fè balé, ni 200 000 biten ou pé fè avè sa. Apré, nannan-la, sé on dòt biten ankò. Avè nannan-la, ou pé fè lèt, ou pé fè luil, ou pé fè bè, ou pé fè tout sé pwodui-la yo ka mété adan, ou pa ni pon krèm, tout lé krèm ou ka vwè, Cocoat, dè biten, biten, sé yo ka manti ba'w, tout biten-la sé koko-la. Ou konprann, non? Tout biten-la, zékal-la, ou vwè nannan-la adan'y la, sa menm, ou pé skilté sa, ou pé, adan, vwala. Pyébwa-la, twon a koko-la pé sèvi pou fè mèb, pou fè on pakèt biten, bèl biten, biten, kon di'w, à forte valeur ajoutée. Dakò? Pandan la Seconde Guerre mondiale, yo té ka pèfizé moun avè koko. Pou ki biten? 100 000 pwodui ou pé fè avè koko. Sa nourisan, sa té ka nouri moun, moun ki pa té pé valé, ki pa té, ou konprann, non? Koko, sé 100 000. É koko, sé on biten. Kon di'w sirèt, ou pé fè menm biten-la avè sirèt. Enben, ban mwen dékatman a sirèt osi. Sirèt, sé menm biten. Nwayo a sirèt ka sèvi pou fè luil, pou fè dé motè, luil pou motè avyon, pou motè a biten, pou moun pa sav sa. Nwayo a sirèt-la. Nwayo a sirèt-la, ou ka fè on luil avè'y, é luil-lasa ka sèvi pou dé motè à haute pression, dé motè a Formule 1, dé motè a avyon, dé motè, ou konprann, non? Dayè, nou sòti tann on bèl ti machin pasé. Sirèt, sé fwi ki ni pétèt plis vitamin C, biten. Ou pé fè luil osi avè fèy a sirèt. Ou konprann, non? Lè ou ka fè luil-la avè fèy a sirèt-la, sé pou sa ka pèmèt vou fè ki biten, jistèman? Sa sé biten pou po, pou biten dèmatolojik, dé biten pou, anfèt, chak pwodui, chak plant an nou, ni 100 000, ni dé molékil ke nou pé èksplwaté, nou pé fè dé luil ésansièl, nou pé èksplwaté menm sa ou ka kriyé lé déchè de swadizan on koko, nou ka sèvi yenki èvè nannan-la, mé menm lé déchè, ni dé lè plis valè ajouté ki pwodui-la menm ke nou ka konsomé la. Bon, mwen, ou palé mwen dè koko, ou palé mwen dè siriz. Jistèman, kòm an ka vwè ke ou sé on gran lékòl, ban mwen ankò. Fwiyapen, sé menm biten, ou pé fè ji èvè fèy-la, ou pé fè ji èvè po-la. Nou pé fè pirina èvè kè-la, nou ka fè farin, nou ka fè frit, nou ka fè tou sa ou vé èvè on fwiyapen. On fwiyapen sé on richès. Dakò? Donk, si an ka konprann byen, vou menm a-w, sa ou ka fè, sé ke ou ka gadé an tja nati-la, ou ka vwè sa lanati ka ba-w. Lanati ni dé résous, sé on sous inépuizab d'enspirasyon, dè manjé, dè bwè, dè richès. Ou pé vin milyonè yenki an èksplwatan sèten molékil. Sétadi ke... É tou sa Gwadloup. Mé yenki èvè lé pwodui a Gwadloup. Dèmen, si nou endépandan, fò nou ni lizin ka fè luil. Tout biten péyé sòti anba la, anwo la, ou la ou vé. Fò nou pwodui. Pandan nou la, pandan ou ka kriyé lotosifizans alimantè. Sé pa, wi, plis ke sa. Ou konprann, non? Kréyé dé zendistri. Ou konprann, non? Pandan Lafrans ka dézendistriyalizé, annou endistriyalizé Lagwadloup. A échèl imèn, en. Ou konprann, non? Yenki èvè zamann ka gaspiyé. Zamann, sirèt, mango. Ban mwen dé kat mayo. Tout sé pyébwa-la ka pousé an bò a lari-la. Ke pon moun wè si téren a pon moun, si biten a razyé, savann a bèf, biten, biten. Tou sa sé dé pwodui a fòt valè ajouté. Èvè mango-la, ou pé fè diven, ou pé fè ji, ou pé fè mango an konsèv. Atann, atann, atann. Èvè nwayo a mango-la, ou pé fè diven? Èvè, en? Èvè mango, ou ka fè mango fèmanté, ou pé fè diven èvè mango. On mango fèmanté, sé diven. Nou ni dé mango Bazinyak ki ja ka fèmanté, ki ja ni alkòl. Wi, éfèktivman. Ka ou ka di la, nwayo a mango-la, sé la i ni plis lajan. Ni on zanmann an nwayo a mango-la. Déja, èvè po a nwayo-la, a lépòk, yo té ka fè pòtmonè. Ou konprann, non? Donk, sé déja on jan dè tèkstil. Donk, ou pé déja travay li, fè dé biten, fè dé soulyé, dé biten, èvè po a nwayo a mango-la. Èvè andidan ni on zanmann. Zanmann-la, moun ka fè bè a mango. Èvè bè a mango, ay mandé nenpòt ki fanm ka ki bè a mango pou chivé a yo, biten. Pa ni biten ki pi bon pou chivé a-w ki bè a mango. Ou pé sèvi èvè bè a mango osi pou fè dé patisri, pou fè... Ni on pakèt biten a fè. Zanmann. Fèy a zanmann ka biten. Ou sav avè ki biten fèy a zanmann ka sèvi? Yo ka sèvi avè fèy a zanmann pou fè manjé a pwason wouj an akwaryòm. Paskè sa ni dé tanen. Ou pé fè dé koulè. Dakò? Ou pé fè du jaune au vert kaki. Dakò? Du jaune cacadois au vert kaki. Avè fèy a zanmann. Donk nou ni tout alò. Sé pa konnèt ki mové. Mé jistèman. Sé pa konnèt ki mové. Mé ban di'w on biten, ban di'w on biten, Kanis. Lè an ka vwè kè ou ni tout syans-lasa, dakò? OK. Èskè ou ni dé référan, dé moun ki enspiré'w, jistèman? Mé yo ja la, nou, tout moun konnèt. Ni Henri Joseph, mé ni dòt moun, ni dòt syantifik Gwadloup ki travay. Ni misyé Lambion, nou Mònalo, ni misyé Lambion, sòti Mònalo, ki kréyé Parc Paysager de Petit Canal. Alè-la, moun ka palé planté diri, KBM, respect. Wè, sé yo ki ka difizé lé plan dè diri. Mé lé prèmyé moun ki mennen diri, lé varyété, ki sélèksyoné lé varyété, sé misyé Lambion, sòti Mònalo, ki a lépòk té ja ka planté diri dépi Petit Canal, dépi dan lé zanné 90, lé zanné 2000. Mwen menm, man fè on staj aka misyé, an vwè. Ni plen moun, ni Man Gustave. Tou sa sé dé moun fò nou mennen anwo, mennen monté. Dé vivan a yo, en. Dé vivan a yo, yo toujou vivan. Dé vivan a yo. Yo toujou vivan. Mé sé dé moun ki malmennen, sé dé moun, ou konprann, non? Yo vé pa tann mésaj a sé moun-lasa. Yo plis enmé tann dé biten fitil, mé sé moun-lasa ki ka fè dé vré rechèch. Mé pou mwen, sé moun-lasa ki référan an mwen. Ou konprann? Ni misié Beaujour ka fè luil bwadenn a Terre-de-Bas. Ni on pakèt, lé timoun, mwen ka kriyé yo lé timoun a Guy Cornély. Paskè Guy Cornély, sé prèmyé-la ki di sé moun-la ay fè létid a sa, ay vwè biten. Ka Henri Joseph yé, sé on farmakonosis. Sa vé di ki ay fè étid a farmasyen pou sav ki prensip aktif chak plant ni. Donk nou ni jéni, nou ni on pakèt jéni. Nou ni on pakèt jéni. Dakò? Lé pli médyatizé, sé Henri Joseph, mé ni on pakèt moun dèyè sa, ou vwè, ni on jénérasyon, an ka kriyé lé timoun a Guy Cornély, paskè sé gran nonm-la ki ouvè zyé a yo, ki fè yo ay fè sé létid-lasa, paskè nou té bizwen, sé li, sé pi gran, pou mwen, sé on jan dè syantifik mawon, é mwen, sé on jan sa an yé. Ou konprann, non? On jan dè, paskè ou konprann le sens des choses. Misié dékouvè on moustik, misié, sé on boug ki, on Gwadloupéyen ki dékouvè, ni dé Gwadloupéyen ki pri Nobel de fizik. Pou moun pa palé dè Raoul Georges-Nicolo. Si jòdla moun ka sèvi èvè 3G, si jòdla moun ou pé zapé èvè on télékomann, sé on Gwadloupéyen ki dèyè sa. Ban nou dé envantè ankò. Ban nou dé envantè gwadloupéyen, si ou konnèt. Ni on pakèt. Tu comprends? Bon, pa ni tout moun an tèt, mé sa sé lé pli gran, é fò sé moun-lasa, yo pa ankò asé, yo pa ni plas a yo ankò an listwa an nou. Yo poko ni, ou konprann, nou poko ka palé asé dè sé moun-lasa. Antouka, an ka vwè kè ou sé on pasyoné. É ou pa sèlman pasyoné, ou ka mèt lamen a la pat. É pou sa, franchman, Kanis, kè sé swa o nivo mizik, kè sé swa o nivo artizana sa ou ka fè, ou sé on otantik. Ou sé on otantik gwadloupéyen, é mwen, an ka rèkonnèt li. An ka rèkonnèt li dè vivan a, mon frè. Respect, paskè tou sa kè ou sòti di la, sé on ansèyman, on kilti. Alò, lè ou ka byen vwè kè défwa yo ka on jan marjinalizé nou, lajénès an jénéral, si yo ka aprann fè èvè nou, si yo ka, nou menm osi, fò nou ay anvè yo. Ou suiv, paskè fò pa nou kréyé twòp konfli dè jénérasyon, twòp kréyé. Mé non, pa ni konfli dè jénérasyon. Kon di'w, sé dépi ou mako. Makoloji sé on bon biten. Fò ou ay chèché. Wouchach, sé pozé kèsyon. Ou konprann, non? Pa, sa byen di. Ou konprann, non? É ou vwè tèm-la kè ou pran la, éfèktivman, fò nou mako, fò nou kiryé. Fò nou kiryé. Ében, jistèman. Dans le bon sens du terme. Dans le bon sens du terme. Wè, a pa, ou konprann, non? Nou konprann nou. Yes, sir. Nou konprann nou. Antouka, tout ékip-la konprann sa ou di. An ka voyé on big up ba Nicolas, Charlie, Maxime. Big up la technique. La technique derrière. É le frère, le nouveau frère osi, an ka oubliyé, Coco, ou ja konnèt. Antouka, la, nou kay an nannan a nannan a makoloji-la, paskè si nou pa té mako, nou pa té pé ékri dubplate, nou kay over Gwaryad. Byen jwé. An farawonik, wi, an tèt mwen, an farawonik, ès ou tchèk? Ah ben ouais, 23 lapenn. Merci, merci, monsieur Manora. Alors, comment ça se passe? Ben, ça se passe très bien, hein. Tranquillement, posément? Bien sûr. Ah ben, bienvenue sur Dubplate. Merci beaucoup. Yes, ében, kon an ka di zòt, sa sé ti koté favori an mwen, Overground Yard. Paskè sé la tout fizyon-la ka fèt, tout sinèji a émisyon-la ka désann. La, jistèman, nou èvè DJ Pencha. Comment tu vas, mon ami? Ben, comme d'habitude, écoute, Zébri, ça va, hein, ça va, tranquillement, trankil, wi. Pozé. Ében, vwala, la, an ka lésé'w èvè on mèt a mannyòk. Yeah, man. Donk, an sav kè dé mèt a mannyòk, wè, soudé. Yes, I. Blessed. Merci. Dubplate. Original Dubplate, session live avec Pencha. Yes. Bang. Kuma veut dire la parole fertile. Big up à l'association. iDread. Ja konnèt. Bang, bang. Yeah. Di yo sé Kuma back to Kama. Kama back to Kuma. Kuma back to Kama, mama, Kama back to Kuma. Congo, Sénégal, Cameroun, Ghana, Guatemala, Haïti, nou tout sòti anba la. Di yo sé Kuma back to Kama, Kama back to Kuma, Kuma back to Kama, mama, Kama back to Kuma. Sérère, Bantu, Wolof, Djoula, nou ka rouvin a Kama, Djolo, démisifié kòd-la. Di yo nou rouvin a la baz, nou ka rouvin a Kama. anrasiné an faz, ka mité le karma. Kongo, Sénégal, Kamewoun, Gana, Gwatamala, Ayiti, nou tout sòti anba la. Nou fèt nan Karayib, mé kama sé la mama. Nou ni on sèl éritaj, nou ka palé menm jan-la. Sé on sèl lyannaj, nou tout ka palé menm lang-la. Woutji Kam, non a métòd-la sé Kouma. Sérè, Bantou, Wolof, Djoula, nou ka rouvin a kama, dolo démistifié kòd-la. Pawòl a lézansèt ka vin pou manifesté jòdla. Check, yes. Di yo sé Kouma back to kama, kama back to Kouma, Kouma back to kama, mama, kama back to Kouma. Kongo, Sénégal, Kamewoun, Gana, Gwatamala, Ayiti, nou tout sòti anba la. Di yo sé Kouma back to kama, kama back to Kouma, Kouma back to kama, mama, kama back to Kouma. Sérè, Bantou, Wolof, Djoula, nou ka rouvin a kama, Lewòp ké rantré an, ah, ka rouvin a kama. Yes, check, check. Yes, c'est un retour à la racine. Ja konnèt, la base c'est l'Afrique. Check, listen. C'est un retour à la racine, la base c'est l'Afrique. Marcus l'avait théorisé de manière prophétique. Back to Africa est le nouveau cantique qui inspira toute une génération de jeunes scientifiques à mettre terme à ce mensonge, falsification historique. Cheikh Anta Diop l'a prouvé de manière méthodique. La base de toutes les sciences se trouve en Afrique. Le mystique se cache dans la linguistique. Teofilo Benga Dibombari Mbok t'explique ce lien phonétique entre hiéroglyphes et langues d'Afrique. Des langues soi-disant sémitiques d'origine hamitique. En d'autres termes, ton petit français n'est qu'un créole venu d'Afrique. Check. Yes. Parole claire et sensée. Check. C'est une petite histoire. Faut savoir lire entre les lignes. Yes. Yes. Check. Elle m'a traumatisé, elle est la cause de mon blues. Hey. La cause de mon blues. La cause de mon blues, ce qu'elle veut, c'est mon flux, c'est mon flou. Elle est tombée love à notre première rencontre, j'aurais dû faire preuve de méfiance. Je n'étais pas habitué à tant de flatterie et d'insistance. Elle ne m'a pas demandé mon nom. Elle m'a dit que je m'appelais Chance et que je lui rappelais quelqu'un, un ex, une très lointaine connaissance. Et puis elle m'a payé un verre. C'était pour que je lève ma défense. Elle m'a dit : « Je suis indépendante, je travaille dans la finance. Je m'en fous si tu as quelqu'un, je sais garder le silence. Et puis laisse-moi te dire un secret, te faire une confidence. J'aime ta belle peau foncée. Et puis j'adore comment tu danses. J'aime ton beau corps musclé, tes cheveux frisés, leur brillance. Demain je te ramène en France, voir mes parents, on se fiance. » Tout de suite je l'ai stoppée, je lui ai dit : « Pourquoi tant d'impatience ? Tu sais comment c'est compliqué les relations à distance. Prenons plutôt le temps de faire plus ample connaissance. » Elle n'a rien voulu entendre. C'est là que j'aurais dû prendre conscience. Elle est rentrée dans ma vie sans même me demander ce que j'en pense. Depuis, mon existence n'est qu'un triste synonyme de souffrance, violence. Hey, elle m'a traumatisé, elle est la cause de mon blues. Cette pétasse m'a trompé, c'est la loose. Elle sait pas gérer, toujours fauchée avant le 12. Ce qu'elle veut, c'est mon flux, c'est mon flouze. Elle m'a traumatisé, elle est la cause de mon blues. Cette fille-là m'a trompé, c'est la loose. Elle sait pas gérer, toujours fauchée avant le 12. Avant le 12. Elle m'a proposé la bague, en vérité c'était un collier. Cette fille s'est servie de moi. Elle m'a pillé, elle m'a souillé, elle m'a fait croire qu'elle était love. Mais en fait, elle m'a bien embrouillé. Aujourd'hui, je sers d'esclave pendant qu'elle est à l'aise dans ses souliers. En plus, cette pute m'extorque, il faut toujours lui filer un billet. Elle est toujours endettée, car près de ses amis, elle veut briller. Elle croit qu'elle est dans le coup, mais ça fait longtemps qu'elle est grillée. Tous les soirs, quand je rentre, dans mon téléphone, elle vient fouiller. Cette fois, si j'en ai marre, je crois bien qu'elle a couillé. Je lui ai dit que je me casse, elle me dit : « Comment tu vas te débrouiller ? » Cette salope me menace, si je la quitte, elle peut me saigner. Dès demain, je me casse, car ce n'est pas pour ça que j'ai signé. Signé, signé, ah, signé, aïe. Elle m'a traumatisé, elle est la cause de mon blues. Cette fille-là m'a trompé, c'est la loose. Elle sait pas gérer, toujours fauché avant le 12. Tu la connais ? Cette fille, tu la connais, tous les jours tu te fais taxer, même quand tu chies, tu vas raquer, facture électricité tous les jours, tu vas tapiner pour pouvoir aligner, car à la fin de l'année, mon pote, elle revient pour te saigner. Tous tes impôts, tu dois payer, déclarer tes activités, toutes tes fiches de revenus, sans oublier le foncier, sinon elle va te décimer, elle va te dépouiller. Cette sale va te saigner, yeah. Elle m'a traumatisé, elle est la cause de mon blues. Cette fille-là m'a trompé, c'est la loose. Elle sait pas gérer, toujours fauché avant le 12. Yes I. Yes, Apta. Comprendra qui pourra. Pentcha, big up yourself. Eh ben voilà, c'était le dubplate de MC Canice sur Canal 10. Antouka, émisyon-lasa ka fè an plézi, paskè tout sé frè-la ki ka vin, yo ka réponn. Antouka, mèsi à la technique, les frérots, Canal 10 forever, dubplate, you see me. An fawo ni kwi an tèt mwen, an fawo ni kwi an tèt. An fawo ni kwi an tèt mwen, an fawo ni kwi an tèt. An fawo ni kwi an tèt mwen, an fawo ni kwi an tèt. An fawo ni kwi an tèt mwen, an fawo ni kè sou tchèk.